rau siab ntso kawm txuj, vim nws xav rau hauv nruab siab lawm hais tias txoj kev yuav mus caum Nkauj Nag yuav tsis yooj yim li. Nws rau siab npaum li no los neeg zej zog dhau kev tseem cem hais tias ntsuag vwm, ntsuag xiam hlwb, pheej tuaj yoj tes yoj taw ua dab tsi. Tsis tas li ntawd tseem muaj ob kwv tij kwv npawg lub npe hu hais tias Kuam thiab Npis tuaj cem tub ntsuag hais tias, Ntxhais ntsuag, koj vwm lawm los? Koj pheej niaj hnub tuaj yoj tes yoj taw na, tsis yog koj poj niam ploj lawm es koj xiam hlwb los? Ob tug phooj ywg, tsis yog kuv vwm os, twb yog kuv tseem xyaum txuj es yuav mus coj kuv tus Nkauj Nag rov qab los xwb os. Ha ha ha, koj tus Nkauj Nag nyob qhov twg no ntxhais ntsuag? Koj hais tias koj tseem kawm txuj, koj sim swm wb ob tug no soj. Ha ha ha. Ob tug phooj ywg, kev kawm txuj no tsis yog yuav kawm los ntaus tus ub tus no tsam muaj kev sib tu siab lawm. Ntxhais ntsuag, tais quav twb tais quav, txhob mus dag dag hais tias tsam muaj kev sib tu siab. Koj puas paub na, peb lub zos no ntxub koj heev na niag ntxhais ntsuag. Hnub no koj tsis ntaus wb los wb yuav ntaus koj. Koj hais tias koj kawm txuj, ha ha, yog mas Npis? Yog mas. Ob tug phooj ywg, li cas los neb yuav sim no? Sim tas neb txhob tu siab rau kuv lawm. Ntxhais ntsuag, wb tsis tu siab rau koj li os, wb xav ntaus koj los ntev lawm na. Yog zaum no koj ntaus tsis yeej wb, wb yuav ua kom koj txha qaub kiag ntawm no. Yog hais tias koj ntaus yeej wb, wb mam tsis thab koj ib zaug ntxiv li lawm. Ua. Tub ntsuag nco nco Nkauj Nag, tub ntsuag thiaj tau pais saib nkawd daim teb nplej. Ua cas tub ntsuag mus tau ib xyoos tas no los txog, tub ntsuag nkawd daim me teb twb ciaj ua hav xis yeem tag. Nkauj Nag os Nkauj Nag, ua cas kuv hmoov phem ua luaj, kuv twb txom txom nyem, tsis muaj niam tsis muaj txiv, tsis muaj kwv tsis muaj tij, tsuas muaj koj ib leeg xwb thiaj hlub hlub kuv. Ua cas ntsiag no koj mus nyob qhov twg lawm os Nkauj Nag? Kuv yuav tuaj nrhiav koj nawb, nyob tos kuv os, kuv tus Nkauj Nag siab zoo. Eb, kuv niam thiab kuv txiv, ua cas kuv nrog luag zej zog nyob, kuv twb tsis tau mus tub sab nyiag luag ub nyiag luag no, tsis tau mus thov luag noj thov luag haus los ua cas luag niam ntxub ntxub kuv? Koj puas paub na, peb lub zos no ntxub koj heev na niag ntxhais ntsuag. Koj puas paub na, peb lub zos no ntxub koj heev na niag ntxhais ntsuag. Thiab luag niam coj kuv mus txi kub os, niam thiab txiv. Tub ntsuag tuaj mus saib nkawd daim teb tag, tub ntsuag thiaj rov qab tau los mus tsev es yuav npaj mus caum Nkauj Nag qab. Niam, hnub no Nkauj Nag tsis nyob lawm ces kuv yuav mus nrhiav Nkauj Nag lawm nawb, es tshuav koj ib leeg nyob hauv tsev, koj tsis txhob khwv khwv os niam. Ua Ntsuag, koj hais dab tsi li koj na? Me ntxhais Nkauj Nag twb ploj tau ib xyoos tav ntuj li no es koj tseem yuav mus nrhiav me ntxhais Nkauj Nag qhov twg na? Txawm me ntxhais Nkauj Nag tsis nrog peb nyob lawm los Hauv zos no es twb tseem tshuav hluas nkauj coob coob, mam yuav dua tus tshiab rau koj vauv. Niam, lub neej tiam no kuv tsuas muaj Nkauj Nag ib leeg xwb. Yog tsis muaj Nkauj Nag lawm ces kuv yuav tsis thov nrhiav lwm tus thiab niam. Twb tsis yog Nkauj Nag tuag, yog luag los tos Nkauj Nag lawm xwb, es kuv yuav mus caum Nkauj Nag qab lawm nawb. Npawg Ntxawg, thov txim yav tas los peb saib tsis taus koj, thiab peb tau ua siab rau koj lawm. Hnub no mam paub hais tias koj yog ib tug neeg zoo thiab txawj xav heev, es puas muaj tej yam dab tsi npawg Npis wb pab tau koj? Thiab yog koj tsis xav li cas no, npawg Npis wb kuj nrog koj mus es tau mus pab koj thiab npawg Ntxawg. Npawg Kuam thiab npawg Npis, tsis ua li cas, yav tag los ces cia dhau mus. Kuv tsis xav li cas rau neb. Hnub i kuv tau ntaus neb hnyav zog lawm los neb txhob xav li cas rau kuv thiab nawb. Ua tsaug uas neb tseem yuav pab nrog kuv mus caum kuv tus Nkauj Nag. Npawg Kuam thiab npawg Npis, dab tsov hlob hlob li es neb txhob mus nawb. Hauv zos no twb tsis muaj tub hluas coob lawm, neb nyob lawv thiaj tau kev txib thiab thiaj tau pab zej pab zos nawb. Es kuv mus lawm os. Tub ntsuag mus txog ntawm lub rooj ntug qub uas thaum ub tub ntsuag dhia mus yuam kev. Ua cas cia muaj ib daim phiab zeb loj loj los tas kev lawm. Tub ntsuag thiaj tau siv zog thawb daim phiab zeb no. Txij li thaum tub ntsuag rho tau rab ntaj no los, tub ntsuag pauv mus deb kawg nkaus, yog ib tug neeg muaj zog thiab muaj txuj kawg nkaus li lawm. Daim phiab zeb no ib daim loj li loj siab li siab, tub ntsuag kuj tuaj yeem thawb tau daim phiab zeb no. Tom qab tub ntsuag thawb tau daim phiab zeb no, tub ntsuag thiaj li tau nkag ntawm lub rooj ntug qub mus. Ua cas tub ntsuag cia li pais tshwm rau ib lub hav zoov. Ob sab ntug ces yog pob zeb thiab pob tsuas, siab tim ua siab. Tub ntsuag mus txog lub hav zoov no, tub ntsuag thiaj tau xav lawm hais tias twb yuav tsaus ntuj thiab ces tub ntsuag pw so ib hmos ntawm no es tag kis kaj ntug tub ntsuag mam li sawv kev mus dua. Ua cas twb tsis tau tsaus ntuj, tub ntsuag tseem nyuam qhuav rauv tau taws es tub ntsuag nte nte taws, tub ntsuag rab ntaj tub ntsuag muab txhos rau ntawm tub ntsuag ib sab cia li ciaj. Tub ntsuag rab ntaj no yog ib rab ntaj muaj hwj huaj heev, yog thaum twg yuav muaj teeb meem dab tsi tshwm sim, nws yeej yuav tsum cig qhia tub ntsuag ua ntej. Thiab ntaj hwj huaj tsis zoo li ntaj toog ntaj hlau es yuav muab cia tom tsev xwb. Ntaj hwj huaj yog ib rab ntaj zoo li ntaj huab ntaj cua nyob nrog nram yus lub cev, thaum twg yus yuav siv ces nws mam li tawm los xwb. Thaum tub ntsuag rab ntaj no ciaj, tub ntsuag twb yeej paub lawm hais tias yeej yuav tsum muaj ib yam dab tsi tshwm sim xwb. Tub ntsuag thiaj tau zaum saib, ua cas cia pom ib tug txiv neej do do hau, cia ncaj qha los rau tub ntsuag, hais rau tub ntsuag hais tias, Tus phooj ywg, koj puas yog Ntxawg Ntsuag? Aw, nyob zoo os tus phooj ywg, kuv yog Ntxawg Ntsuag los mas. Ua cas hav zoov loj li loj dav li dav, koj ho tuaj txog ntawm no thiab es koj yog leej twg os tus kwv tij? Ntxawg Ntsuag, kuv ces txawm yog tus lawv yuav coj koj tuaj hloov kuv qhov chaw, ua cas koj ho khiav mus lawm es ho tsis kam los zov kuv qhov chaw, kuv thiaj tau mus thawj thiab. Tus kwv tij, koj hais dab tsi ua cas kuv tsis to taub li? Ntxawg Ntsuag, kuv ces yog tus lawv muab tua txiv kub, twb muaj neeg muab koj fi rau kuv lawm, ua cas koj ho khiav, koj tsis paub hais tias kuv tos no los? Tus kwv tij, tej no yog nej tej teeb meem, Kuv tsis tau cuam tshuam, ua cas koj ho hais li koj rau kuv? Ntxawg Ntsuag, lawv twb fij koj los zov kuv qhov chaw lawm, koj yuav los zov zoo zoo los koj yuav cia kuv tos koj? Tus kwv tij, kuv tsis tau nrog nej lag nqaij cog lus haus dej daig dab, txiv neej yog ib yam. Yog koj ua hluav taws tuaj, kuv mam li ua dej tos. Yog koj ua cua daj cua dub tuaj, ces kuv mam ua zeb ua tsua thaiv xwb tiag. Ha ha ha, koj heev kawg os Ntxawg Ntsuag, koj yuav pom zaum no. Tub ntsuag twb tsis tau muaj kev cob kev chim nrog rau tus neeg lawv muab tua txiv kub no, tab sis Nyiaj Hawj muab fis rau lawm ces nws thiaj li caum tub ntsuag qab tuaj txog rau ntawm lub hav zoov laus no. Yuav yog ib lub sij hawm rau nws, nws xav hais tias ntshe nws yuav tom tau tub ntsuag es kom tub ntsuag mus zov nws qhov chaw nws thiaj tau kev mus thawj thiab. Tab sis nws tseem paub tub ntsuag tsawg, tub ntsuag thiaj li tau muab nws tua tuag nyob rau ntawm no. Leej txiv tsuas yog nyob nrog tub ntsuag pab tau lub tswv yim thiab tiv thaiv rau tau tus tib neeg uas yuav ua phem rau tub ntsuag xwb. Tim tswv xeeb teb xeeb chaw, tim tswv luaj tshwm av yog tus loj tshaj. Tub ntsuag cia li ua sab ntsej hnov leej txiv hais tias, Me tub ntxawg, koj noj mov koj yuav tau hu tim tswv luaj tshwm av, es koj thiaj li raws tau me nyab qab. Koj noj mov koj yuav tau hu tim tswv xeeb teb xeeb chaw, es koj thiaj li yuav mus raws pom me nyab chaw nawb mog. Sia hu txog tim tswv xeeb teb xeeb chaw, tim tswv luaj tshwm av. Kuv noj mov kuv hu nej los nrog kuv noj, noj tag nej pov hwm pov yawm kuv. Hmo no kuv yuav pw rau ntawm no, thov kom txhob muaj me kab me ntsaum los rau ntawm no, txhob muaj tsiaj qus tsiaj phem tsiaj tsis zoo, dab qus dab phem los ntawm no nawb. Tub ntsuag noj hmo, tub ntsuag hu tim tswv xeeb teb xeeb chaw, tim tswv luaj tshwm av tag tub ntsuag mam li pw. Ua cas tag kis kaj ntug tub ntsuag tseem tsaug tsaug zog, cia muaj ib tug nab yuav los tom tub ntsuag, tab sis vim leej txiv twb qhia tub ntsuag kom noj mov ces hu tim tswv, yog li tus nab thiaj li los tsis ti. Nab yog ib hom tsiaj nws lam me xwb, nws muaj peev xwm nqos tau neeg thiab nqos tau tsiaj. Tus nab no cia txias ntshis ua tib tug hluas nkauj hnav cev tsoos tsho nab, thiab tus nkauj nab no hais rau tub ntsuag hais tias, Tus nus, ua cas kuv los saib koj no, tab sis kuv txav tsis ti koj li, koj muaj zoo txuj kawg li os tus nus. Leej nus, tag kis koj los es kuv muaj ob tug nus es peb mam sib ntsib tom dawv os. Phaj 5 los xaus li no xwb, phaj 6 yuav tawm rau tom ntej no. Thov koj tus saib ho pab mus nias tiv tam thiab los yog hais tias nias subscribe pub rau kuv thiab es kuv thiaj li muaj lub dag zog nyob ntuj teb tag hmo ua rau peb saib tsim kev lom zem os cov phooj ywg. Puas yog hais tias kuv tsis muaj siab nrov npe nej thiaj tsis tiv tam kuv no? YouTube lawv hais tias 100 percent ntawm cov neeg saib kuv cov video es muaj 1 percent los tiv tam kuv los yog hais tias muaj 1 percent los nias subscribe pub rau kuv no xwb es cov phooj ywg, kuv qaug zog tshaj li os. Tab sis ntawm no yog kuv txoj kev thov ib zaug lawm. Yog leej twg xav hais tias kuv tsis tsim nyog nias tiv tam los yog hais tias nias subscribe no los kuj tsis ua cas os. Muaj pes tsawg leej es kuv yuav pes tsawg leej os es kuv khoom no los kuv mam li ua phaj tau pais rau peb saib os. Kuj muaj qee leej phooj ywg hais tias cas kuv ua luv luaj twb yog hais tias kuv lub computer nws qeeb qeeb na thiab es kuv tsis muaj mic kaw lus ces kuv siv kuv lub xov tooj kaw xwb ces kaw tag ces tseem muab to xaim ntawm xov tooj rau hauv lub com ces thau cov lus ntawd pais kho hauv thiab no ces nws nyuaj nyuaj qhov no ces thiaj li ua tau qeeb zog thiab ua tau luv zog lawm los ho thov zam lub txim na. Kuv mam nrhiav lub sij hawm los ua txuas ntxiv rau peb saib lawm yav tom ntej os.